Halo guys, jadi kali ini aku mau namatin Tower Yepi. Udah ya, kalian simak aja guys, yang ini ya, ini Yepi Tower. Jadi kita langsung aja masuk servernya ya. Ganti posisi dulu. Ini
Ini ada apa? Aku nggak tahu. Ini ada apa, guys? Apa kayak di TikTok itu ya? Aku tahu contohnya gue ketemu di podcast. Ini orang guys nih. Ini botak ini. Hitam nih. Tulisannya ular. Tapi ini loh. Kill. Sampai mau menang. Kenapa satu? Ini Erik. Ini tahu ini loh. Cuki. Oh ya guys, siapa yang ikut pramukaan sekarang? Ikut. Nice. Aku kepo deh. Itu tadi benar nggak sih tiktokers apa-apa? Kayaknya aku pernah lihat loh di TikTok gitu. Dia kayak followers aku. Tuh. Guys, kalian yang mau tutorial hop komen ya. Aku tuh kan aku lupa lagi karena di situ tuh belum. Pokoknya kita harus tamatin ya. Nice. Ini lagi jalan. Lagi ya masalahnya. Toilet terus 2.000 gue.
tahu yang model botak mana tadi, pokoknya itu apa kita itu aja sama ya dia ke ini kita coba-coba aja sambil main. Ini ewek kok susah. Bentar ya, bisa. Udah fokus lagi aja. Bentar kita mati dulu. Udah. Terus ini kayak lari. Capek. Kapan aku nyampe ini? Ya, aku sih berisik.